Pangne takok tai bukok song ungya pano ni jini rabar bagani rabarano kotok soroi thuika Pabitra deborma bini umor 43 mias hande ni jorawa phung achiri siri nokni ongkhoroi thangmani sago tamo Dokho tong tamo wansoka tamo kelenkari tong tamo no wansogoi bukha Dokho nangai bo sakno kotok soroi thuinani nangkha o Pabitra deborma Sotro Golagati Takarjola best ni by Khobjak Mohanto Kamini Pabitra deborma 43 year bini sakni rabar baganono bo kotok soroi thuika yang pas 15 foot high kusuk rabar bagano bo kotok soroi thuika bini buma bufa bihik jotono yakarei tabuk nukhungo kap laijak nukhungo cinta kra laijak tanggei bo rabar bagano bo saksa koto soroi thuika tabuk bo srai sraika bisingo tamo bini sago Dokho tong tabuk bo salai mayakho takok tai bukok song bini nok bai ungya pano 7 kilometer 6 kilometer omhai haksalo bini rabar bagano gam sabai khai kotok soroi tanggei thuinani nangkha o Pabitra deborma o kthui manma bai phungni simi rutuk laimani miani sari pukhago hangkai Pabitra deborma no bini sakni rabar baganono kotok sorojak mangkha takok tai bukok song omaika uram tiprasa thuimani thaglai liya tabok tanggei asuk tiprasani kepala omhai birman nangkha tanggei thuinani nangkha sabni sraimung nangkha phiaba tabuk bo Pabitra deborma tanggei thuikya bo bihik busarokno yakarei tabuk bo saimayako tamo tong bisingo bini Dokho takok tai bukok song miani mangkli je Pabitra deborma thuimani isa nainai ditabo Dara muka mung mana mo?
kaisa tamne aka hota obo hai nukjago hota bikabo phungo saung tangnai phaimani ke nogo thangya ke bihirok rutukha nogo phaya haine bo ring khata naine mani kurai ke dui phaikya phainai yang rutukha rutuman pore maliya oloke tak korosama man busla bono saka engko ani ni phayo bengani fast phaliya nogo gisa nai nai ge boni bo raba tong loro bo yang phaikya phaiman pore nugir phaikya ta nugir ka or bo saho kata korose bo ro eka kota sori thikya ini bo koita pungni koita bang kumani pungni 10 ta dige nokhor ko 10 ta dige ta Norok kethi mane bini last ma mane koita sunu norok sema kharo khoro so ngoro prai atang pasta pone pasta dige rok ngoro no khai gata nokor ko kuno mane walai sula ma ha kesi ko walai sula abu to saimi ya o family de hai to no to abu tang sasi nai ke tang ngai thik abu sumo walai thaga abu khotak ke kaisa busama sa ganang ki asu olpo boyos bo oba ke then ma sumai asa katam thik ya emne bin boys ro busang kana boys to 40 to 43 bin o thine ni mung tamo Pabitra debroma acha ngai ke na ke bong kamini na bong kamini no to bone babai anyama buta bahanok no kaisa num boro je nok bai busu sal khana busu kilometer rang na onuman nok bai komse kom 6-7 kilometer rang ke bening ke sungsa khajak busama sa ganang tana sama sa sungsar khajak bihe busa bukha bukhang ko to bairao songtang tong yo bukhang no gure barok tam emne ke norok para kaisa ba nok ganang ni da nok nang lai jang song nok ganang nang lai jang song amono boba hai rok family rok nang to jokon te bongni atio so to rabar raisa o oba hai ke no rozgar kai borok kuno ko family chole lai yo ke oba hai ke no borok chole tong lai mata mo ba ha tong so wo ha tong wo ma kri kya bu ha tong bu han mung tamo bu ha chitto debroma kami hinke kami hun to para bo PS re khobda mo ta gorjola PS ni mung ke anu mo to sudan debroma Oktai bokok song tabo June July maso belaino demand rubber kainani tabo pure season tabo belai kerah hende norom hende rubber khrinyane belaino chances kom tabo rubber kaide thik season June July belai watui wai tongo tirprawo tini sung phaisok paikya baino rubber phaikya bo hybrid suturta nakha tai normal 450 oma hai nakha obo thai jagangka ra chontai sing tabo rubber tu mani norok nukhna garini mal load khaimani sing ko khai tongo brok no ri tongo thik kaisa sample kaisa phunumnai norok no obo romla bai obo ei obo hangangka hybrid obongka hybrid obongka 2 step nadi 2 step musuk toro hybrid dingka boss hok ikom hai chok ngui tong ta chok ngui tong normal ba kisa difference total difference o je hybrid obo je badu khamane mokol khamane obo total direct kerala ni mokol tu boi oro badu kom hai stamo khawai khaimani obo pure ek number hybrid obo noro kaimano obo belai demand ngai tongo dud bu kabang renai density kabang renai sara bahai belai strong bahai naigare de bai sara bahai tire kahamda soktong tong na karang khosi dong kha sagra de nin sara nogoi cái cháu nó vào jaja khana kaham na sara mình cái thủy của cái là ta obo kara bari to karang nó obo tai thiglak na cái đấy của bà thấy mấy à engka polybag je paper ni je polybag kha obo bo karak mle nela mota karak nang tong na bác sĩ cũng được bác sĩ obo radi rai kai de porat ekdom guarantee obo thangnai engka norok bahinoi ko ane ongkologo kabang man tongo sara oma hai normal hindi hybrid hindi sara nang hangka norok nai mano contact haidi o number ro tui tongmani obo tamo mo hybrid bahai ingja kha nangnai labo ang man pokhe ko hybrid ko kaham nongja kha sara kaham tai bokong bokoto kokong koto na ora kai khinyo
botai misi thai ta ora khapur jo khana ni normal ba heng ja khana kaham no Istanbul kotor yang nai ji busuk cara first class ra om kai kitai misi thai ta je nang na ro khai ko phone number ridang no phone number nai call khai rita hai bri cara khai pora om kaham no tai ku misi thai je kanya ro khai phone ja khai je de kaham Istanbul kotor tai bin bedek nama bo kotor yati cara angna nango ekdom khapur nai jan khapur nai obono ka ke borokono tai mis theta hamya ni meta hami meta kaham no mokai kanya ro bukha kufur kan kai mangata baksa tongo chikon omokai asu borok mo omokai jodo borno pura 100 to 100